Nunatsinni Amerikamiut sinniisoqarfiat pisortatigoortumik ullumi ammarneqarpoq. Amerikamiullu nunatsinni sinniisoqalernerat nunanut allanut naalakkersuisup pingaaruteqartutut nalilerpaa. Isumaqarpunga nunatsinni pingaaruteqartoq, inuiaqatigiit ineriartornissaannut pingaaruteqarpoq. Aamma Ilulissani takornarialerisut ilungersunartumik inissisimasut qanimmut takusaqarfigissavagut. Pingasunngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Una erfalasoq Nuummi Issittumi Sakkutooqarfiup eqqaani ullumikkumiit takussaalissaaq. Amerikamiummi sinniisoqarfiat pisortatigoortumik ullumi ammarneqarpoq. Sinniisoqarfik ammarneqarmat erfalasoq amuneqarpoq. Tamatumalu kingorna qaaqqusanik ilassinnittoqarluni. USA Nuummi allaffimmik siorna maajimi ammaavoq. Amerikap sinniisoqarfiata pisortaa Sung Choi Nuummi Københavnimilu taamanerniilli sulisarpoq. Sinniisoqarfik pisortatigoortumik ammarneqartoq Nuummi Issittumi Sakkutooqarfiup illuaniippoq. Ineqanilu marlunni allaffeqarluni. Nunatsinneersunik marlunnik sulisoqarpoq. Sung Choip nunatta USA-llu politikkikkut inuussutissarsiuteqarnikkullu attaveqarnikkut suleqatigiinnerat ukkattarissavaa. Nuummi sialleqimmat Sung Choi politikerillu erfalasoq amuneqareersorlu Issittumi Sakkutooqarfimmut isertipallapput. Imalu Amerikap sinniisoqarfiata pisortaa KNR-imut oqarpoq. Siallernera eqqaasanngikkaanni nuanneqaaq, takkutoqarluarpoq, maani Nuummi pisortatigoortumik sinniisoqarfimmik ammaanerput uagutsinnut pikkunarlunilu nuanneqaaq. Amerikamiut nunatsinni sinniisoqarfittaavata ammarneqarnerani qaaqqusat ilaat erfalasoq amuneqariitsiartoq oqaloqatigaagut. Uuma erfalasup nunatsinni ukiorpassuarni takussaasimanani amuneqaqqinnerani sialleraluartoq qaaqqusat allallu pingaartorsioriaqataapput. Sinniisoqarfiup ammaanersiorneqarnerani ilassinninnermi matoqqasumi Naalakkersuisunut ilaasortat Inatsisartunilu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortat ilaat allallumi peqataapput. Sinniisoqarfimmilu qullersanngortup Sung Choip Amerikamiut erfalasuat ilassinninnerup kingorna amuinnaqaa. Thank you, everyone. Maybe a group photo? Yeah? First of all, congratulations. Thank you. Nunanut allanut naalakkersuisunngorlaap Steen Lyngep ilassinninnermi oqariartuutigisani ima eqqaavai. Tassa tikilluaqqusivugut pisortatigoortumik, taavalu suleqatigiinnissamut pitsaasumik neriuuteqarluta apuupparput. Amerikamiut nunatsinni sinniisoqalernerat nunanut allanut naalakkersuisup tigulluarpaa. Isumaqarpunga nunatsinni pingaaruteqartoq, inuiaqatigiit ineriartornissaannut pingaaruteqarpoq. Uagut naalakkersuisuninngaanniit politikkeraarput, nunanut assigiinngitsunut suleqateqarnissarput, aningaasarsiornikkut ineriartorsinnaaniassagatta innuttaasut pillugit. Tigulluarpat? Tigulluaqaara, tikilluaqqoqaakka. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Aleqa Hammond qaaqqusanut aamma ilaavoq. Amerikamiut nunatsinni sinniisoqalernerat taassuma aamma iluarisimaarpaa. Isumaqarpunga nunatta oqaluttuarisaanermi nutaanerusumi alloriarneq pingaaruteqartorujussuusoq, nunarsuarmioqataanermi issittunerngusaanermi nunatta qitiunerusumi inissisimanissaanut alloriarnerit siulliit ilagivaat. Amerikamiut sinniisoqarfeqalernerat atorluartariaqaripput qaaqqusat isumaqarput. Tusaasinnaasarput naapertorlugu nunatsinni naalakkersuisunik aamma oqartussanik suleqateqarusunnerat nunatsinninngaanniit tikilluaqullugu atorluaqqissaartariaqarparput, illuatungeriinnik iluaqutaassappat Amerikamiunuinnaanngitsoq. Qularutissaagunanngilaq, Amerikamiut sullippaat. Kisianni pingaartua uagut nunarsuarmioqataanitsinni ineriartornitsinni aamma oqaloqatigissatta ilarilluinnaramikkit Amerikamiut, taamaammat uagut nunatsinnut ineriartortinnissaatut siumut ingerlariarfissatut aamma isigivarput taamatut ammaanerat. Amerika 1940-miit 1953-imut Nuummi sinniisoqarfeqareernikuuvoq. Nunatsinni nunat katillugit 16-it sinniisoqarput. Amerikamiullu nunatsinni sinniisoqarfeqaleqqinneratigut 17-inngorlutik. Maniitsumi Nuummilu maajip 12-ianni nipisattasseeqqinnermut tunngatillugu Kim Kielsenip suliami attuumassuteqartutut kammalaatersortutullu pasillerneqarnerminit pinngitsuutinneqarusukkami suliaq kammeradvokatimut naliligassanngorlugu ingerlateqqissimagaa AG-mi ullumi saqqummersumi allaaseraat. KNR-ip maannamut pisortarisimasaani arnartatuaasoq Ivalu Egede sivisuumik napparsimareerluni toqusoq qanigisaasut ullaap tungaa nalunaarput. Uanga tassa 56-imi Qaanaami inunngorpunga taava. Ivalu Egede KNR-imi 2009-miit 2013-imut pisortaavoq. KNR-ilu taassuma siuttuunerani malunnartumik allanngorpoq. Assersuutigalugu KNR TV kalaallisuunerusoq aallakaatitsiffiulerpoq. Tamannalu sioqqullugu DR-ip aallakaatitai KNR-ip aallakaatitsinerini annertungaatsiarsimapput. Ivalu Egedep pisortaanermini KNR-ip aningaasaqarnera iluarsivaa. Taamaalilluni Ivalu Egedep taamaatiffissaani ukioq 2013-inngormat naatsorsuutit amigartoorfiunngitsut saqqummiunneqarput. Ilulissani takornarialerisut coronavirusi nunatsinnut anngummat ullormiit ullormut takornariartitsisarunnaarput. Illoqarfimmi takornariaqarneq ajunaarnersuartut taaneqartariaqartoq ajornartorsiornermilu saaffiginnittarfimmik amigaateqartoqartoq Ilulissani takornarialerisut peqatigiiffianni Greenland Connectorsimiit siulittaasut ilaatigut taama oqarput. Kalaallit Nunaat tassaannaanngilaq qajaq, tassaannaanngilaq umiaq qilaat. Ilulissani takornarialerisut ulloq manna tikillugu tikkuinnaqqapput, sanaluttarfiit inoqanngillat angallassisartullu uninngapput. Nunarsuarmi ajutoornersuaqarpoq, ajunaarnersuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Det er jo ikke sådan, vi sidder på hænderne. Inuussutissarsiornerammi uninngalluinnaqqissaarpoq. Akunnittarfiit inoqanngillat neriniartarfiilli kisimik ammallutik, eqqugaasulli taakkuinnaanngillat. Sanaluttartut, angallassisartut, nunami angallassisartut, kaffisoriartitsisartut, oqaluffiliartitsisartut. Nunatsinni coronavirusip tuniluutinnginnissaa anguniarlugu nunarput marsip 20-ani matuneqarpoq. Nunattalu iluani angalasinnaalereeraluarluta avataaniit tikinneqarsinnaaneq juunip 15-ianit aatsaat ammarneqassaaq. Malittarisassat sukannersut Naalakkersuisut aalajangiussarimmatigit Ilulissani takornarialerisunut immikkut ikiuisariaqaraluartut siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq isumaqarpoq. Det er bestemt ikke noget, vi har ønsket. Taamaattoqarnera kissaatiginngisaannarnikuuarput. Nunami aqutsisut mattussinikuupput takornariat tikeqqusaajunnaarlutik, taamaattumik aamma taakkuusariaqaraluarput uagutsinnut ikiuisussat. Ilulissani akunnittarfinni unnuisartut ukioq manna qaammatini pingasuni siullerni siornamut sanilliullugu 32 procentinik ikilereersimapput. Takornariat ullormiit ullormut tikissinnaajunnaarnerat pissutaalluni immikkut saaffiginniffissamik pilersitsisoqarnissaa nunaqavissut takornarialerisut naatsorsuutigisimagaluarpaat. Ikiorniarsaraangat arlallit kisianni ilaa uagut adgangeqanngilagut bankiannut kontotuin sorpassuit, taamaattumik nalunartorujussuuvoq, taamaattumik professionalinik maaniittoqartariaqaraluarami. Arne Niemann tusagassiuutit aqqutigalugit isummanik assigiinngitsunik Naalakkersuisunut oqariartuuteqartarpoq. Qisuariartoqartanngitsorli taanna isumaqarpoq. Oqartussat qanimut suleqatiginerisigut suliniutinik assigiinngitsunik aallartitsisoqarsinnaasoq taanna isumaqarpoq. Assersuutigalugu Ilulissat avataaniit toqqaannartumik tikinneqarsinnaaneraraluarpaa. Vi lukker op for Norden nu. Nunat avannaamioqatigiit iluanni angallanneq ammalerparput. Aallannginnermi misissortissaatit tikikkuillu aamma misissortillutit. Taava tassa misigisassarsiornerit aallartinneqarsinnaalissagaluarput. Suliffeqarfiuteqaraanni akiligassat uninngaannarneq ajorput. Takornarialerisulli maannamut pisortat ikiorsiissutaannut qinnuteqartaraluarlutik ilaat itigartinneqartarput. Neriunnerli kisiat maanna nukittoqqutigalugu Aakattak Sandgreen nassuiaavoq. Neriunneq tassa immaqa kisiartaalluni massakkut qamuuna ikiorpaatigut ila. Suliffeqarfiuteqaraanni coronallu ajornartoortitsinerani kaaviiaartitanik annaasaqarsimagaanni qaammammut 23.000 koruuninik Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqartoqarsinnaavoq. Tamatuma saniatigut aningaasartuutit aalajangersimasut 25 procentimiit 80 procentimut akilerneqarnissaat qinnutigineqarsinnaavoq. Aamma taarsigassarsianik erniaqanngitsunik ukiuni pingasuni akilersugassanik qinnuteqartoqarsinnaalluni. Inuusuttut ilinniakkatigut inuttullu immikkut pisariaqartitsisut ilinniarnertuunngorniarnissaminnut periarfissaqalerput. Ilinniartitaanermummi naalakkersuisoqarfiup GUX Aasiaat suleqatigalugu ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniakkamik nutaamik, tassa ingerlatsineq immikkut inissaqartitsiffiusumik taaguuserneqartumik immikkut pilersitsivoq. Maani Aasianni Avannaata Ilinniarnertuunngorniarfiani ilinniarnertuunngorniartut qanittukkut nasartaartussat qilanaalereerput. Ilinniarnertuunngorniarlutilli ukiamut aallartittussat allanik aamma ilaqassapput. Ilinniagaqalernissamut periarfissaq nutaaq, tassa GUXP, aallartinneqassaaq, P isumaqartinneqarpoq periarfissaq. GUXP aallartipput pissutigalugu inuusuttuararpassuit aallartittarput. Taakkulu ukiup ingerlanerani ineriartornissaminnik tapersersorneqarnissaminnik suli amigaateqartarput. Taamaattumik ilinniagasserinermut tunngatillugu taavalu suliffeqarfinni pulaarneq inuttullu ineriartorneq ilanngullugu nalinginnaasunut faginut akuutillugu ingerlanniarparput. Naatsumik oqaatigalugu GUXP-p siunertarivaa ilinniakkamik taamaatitsiinnartarnerup annikillisinnissaa. Ilinniakkaminnimmi taamaatitsiinnartartut maani amerlapput. Assersuutigalugu siorna aallartittut 133-usut 57 unissimapput. Ukiunilu kingullerni kisitsisit taakkua nikippallaartarsimanngillat. Misissorsimavarput aallartissinnaanersoq. Imatut ikerinnarmik aallartinngilaq. Misilittakkagut, takusartakkagut, taava nunatsinni aamma misissuinermi ilinniartut uniinnartartut pissutaat aamma tamakku aallaaviupput. Annikillisarniarlugit. GUXP-mi ilinnialersussat ilinniarnertuunngorniartunut nalinginnaasunut sanilliullugit atuartitsiviusuni tamani misilitsissapput, kiisalu ilinniarneq suliffeqarfinnut paasiniaanernik ilaqassalluni. Tassa ilinniarnertuunngorniarfinni suliffeqarfinni pulaarnernik ilaqanngilaq. Taava aamma inuttut ineriartornermik ilaqanngilaq. Kisianni una GUXP periarfissaq taakkuninnga ilaqarpoq. Taavalu imatut sinaakkusigaanerusumik nakkutigisaanerusumik una inuusuttuaqqanut tulluussagaangami ingerlanneqartussaavoq. GUXP-mut qinnuteqartut naammassappata ilinniagaq ukiumut aallartinneqassooq. Atorluarneqassasorlu rektorip neriuutigaa. Pissangagisorujussuuara pissutigalugu imaattoq suleqatikkalu ineriartortinnikuuarput misilittakkagut naapertorlugit. Taava aamma massakkut Aasiammioqatigut peqatigalugit taanna suliaq ingerlattussaavarput. Suliffeqarfiit aamma nammineq takutittussaavat illoqarfimmi peqataallutik avammut ilinniagaqarfiummut Aasiaat aamma peqatigiilluta tassani avammut suleqatigiinnitsigut ingerlattussaavarput. GUXP-mi ilinnialerusukkaanni kingusinnerpaamik juunip 30-ani qinnuteqartoqarsinnaavoq. Qinnuteqartullu naammassappata ilinniarneq aggustimi aallartinneqassaaq. Sverigep ministeriunerisimasaa Olof Palme aallaaneqarluni februaarip 28-ani 1986-imi toqutaammalli kina toqutsisuunersoq paasineqanngisaannarnikuuvoq. Maannali ukiut 34 qaangiuttullu toqutsisoq kinaanersoq paasineqartoq toqutsinermut misissuisut tusagassiortunik katersortitsinerminni saqqummiuppaat. Och den personen är Stig Engström. Toqutsisoq tassaassagatinneqarpoq Stig Engström, taanna taamani suliffeqarfimmi Skandiami sulivoq toqutsinerullu pinngilaataani suliffimminit anisimalluni. Stig Engströmimulli eqqartuussineq pisinnaanngilaq, taannami 2000-imi toquvoq. George Floyd uumagallarnermini inuppassuarnit ilisimaneqanngitsoq toqunermili kingorna nunarsuaq tamakkerlugu ilisimaneqalerlunilu pissutsinik aalassatsitsisoq ippassaq ilisaammat inuppassuit malinnaapput. Inuit arlallit oqalugiarput ilaqutaasullu eqqaaniaallutik. About 8 minutes and 46 seconds of police murder of George Floyd. Those four officers were literally on him for 9 minutes. Politiit taakkua sisamat minutsini qulingiluani naneqqavaat. Taakkua arlaannaataluunniit uummateqarnini tarneqarniniluunniit takutinngilaat. Toqutsiinnanngillat aamma qinngarsuillutik pinerluttuliorput. Angaara pillugu nuannersuinnarnik eqqaamasaqarpunga, maanna taakkua qaangiupput eqqaamasaananngorlutik. You shouldn't feel this pain. Taartumik amilik George Floyd Minneapolisimi maajip 25-ani tigusarineqarnermini politiimit minutsini qulingiluangajanni naneqqatilluni toquvoq. Naallu ilisimajunnaannginnermini anersaartorsinnaanani arlaleriarluni oqaatigigaluaraa politeeq nanersisoq qisuarianngilaq. Tamatuma kingorna taartumik amillit immikkoortitaasarnerannut oqallinneq qisuariarnerlu aallartipput. Nunarsuaq tamakkiusavillugu akerliussutsimik takutitsisoqaqattaarluni. George Floyd aningaasaasanik atuisimasutut pasineqarluni. No justice, no peace. Tigusarineqarnermini 46-nik ukioqarluni toqusoq arlaleriarluni eqqartuussaasareersimavoq. Inuiattut ullorsiornissatsinnut ullut aqqaniliinnanngorput. Coronavirusilli siaruattaaliorneqarnerani ulloq taanna allaanerujussuarmik ukioq manna atorneqassaaq. Inuit amerlasuut peqataaffigisaanik katerisimaartitsisoqassanngilaq. Kommune Kujallerlu aaqqissuussanik tamanik taamaatitsiinnarluni nalunaarpoq. Taamaammat aaqqissuussinerit peqataaffigilluarneqartaqisut maqaasineqassangatinneqarput. Siorna juunip 21-ani inuiattut ullorsiortoqarmat takusinnaasassitut Qaqortumi illoqarfiup qeqqani inuppassuit nipilersortunit tusarnaariarput. Nipilersortarfinnaariuama. Ukioq mannali taamaattoqarnavianngimmat tamanna nipilersortartup maqaasinassangatipppaa. Ila, maqaasinassaqaat. Aaqqissuineq taakku ukiut ingerlaannaq qilanaasartakkagut pinngitsuulersi. Uggornaaruaqaaq, kavaajannattaaq. Tage Kielsen nipilersoqatigiinni Lallaatis Cornerikkunni nipilersoqataasarami inuiattut ullorsiornermi tusarnaartitsisoqaraangat peqataajuartaraluarpoq. Ukiut tamangajaasa ukiut kingulliit peqataasarpugut. Nipilersortartummi illoqarfiup qeqqani tusarnaartitsinissartik qilanaarisaraluarpaat. Iluatsinnaagaluaqaaq, nipilersortartut ukiut ingerlaannaq periarfissatuarisarmassuk aamma inuit aamma nuannarisaramik, maani illoqarfimmi nipilersortoqartoq. Taava uggornaraluaqaaq ajornaqaarli. Kommuneqarfinni tamani inuiattut ullorsiornissat ulluni makkunani pilersaarusiorneqaleruttorput. Inuit amerlasuut peqataaffigisinnaasaannik aaqqissuussisoqarnavianngimmat tamanna nipilersortartup uggorigaluarlugu paasilluarsinnaanerarpaa. Nappaassuaq taanna nalaatoorlugu ajorpalutsigisi taama, ullortunersiorneq, taamatut aaqqissuuneq pisuulluta ataasiinnarlugu nalaasisimassapput uggornarpallaasaqimmat. Kommuneqarfiit ilaat soorlu Kommuneqarfik Sermersooq Facebookikkut Kommune Kujallerlu nittartakkakkut aliikkusersuisunik nipilersortunillu innuttaminnut malinnaatitsissamaarput. Tamannalu aatsaat misilinneqalerpoq. Ila, ila. Misigissutsit allaanerissapput ila. Inuit akornanni isaa isigalugit, inuit qungujulasut, aamma nipilersorneq allaanerusarami. Ilimagivaat Facebookikkut qeratanarnerussasorluunniit. Pikkorinneq! Taagilli Kommune Kujallermi nipilersortartoqatini nittartagaq kujalleq.gl atorlugu malinnaaffigissamaarpai. Taava malinnaaffigissavakka soorunami kisianni misigissuseq allarujussuusoq qularnanngitsoq. Inuiattut ullorsiornissami kommuneqarfiit pilersaarutaat allannguuteqaraluaqisut Namminersorlutik Oqartussat kulturikkut inummillu malunnaatilimmut nersornaassiuttagaat juunip 21-anni Nuummi kulturikkut illorsuarmi Katuami tunniunneqartussaq pilersaarutaasoq allanngortinneqanngilaq. Uagut Qanorooq naanialissavarput. Sumiiffigisanni aqagu sila qanoq issanersoq silassamik saqqummiisartutta Megan Hansenip tassuugu saqqummiutissavaa, unnuk killisaarluarisi.